ada seorang wali kalau munajat matur teng pangeran, ya Allah, angen-angen yang panjang itu menipu saya, nggih, seneng dunia merusak saya, setan menyesatkan saya, nafsu yang memerintahkan keburukan menghalangi dari kebaikan, terus teman buruk pasti akan menolong atau membantu keburukan. Wa qarinusu alal maksiyah. Niki teori umum. Kemudian wali itu bilang fa'wisni ya yasal mustaghifin, maka tolonglah saya ya Allah karena engkau adalah zat yang menolong orang yang minta tolong. Mesti minta tolong lawan nafsu, ngelawan hubul dunya, ngelawan tulul amal. Terus fa'ilam tarhamni famang dalladzi yarhamuni. Kalau engkau tidak kasih sayang sama saya, lalu siapa yang bisa mengasihi saya? Iki dawuhe wali. Niki napa nggih cara tiyang sakniki psikologi niku tiyang wong ati cilik napa? Wong ati cilik. Nah jenengan mbek kula wis wong dablek dadi ora usah wedi donya. Dadi nek sampean kan angen-angen urip sugih, nek sugih ngamal bangun masjid. Dadi tulul amali sampean niku keren napa? Kaya ngono sugih bangun apa? Masjid terus bojo papat. Nurut kabeh ana tambane. Papat nurut kabeh. Dia anak soleh kabeh. Allah. Iku ora tulul alim kabeh. Iku ora tulul amal iku fantasi iku jenenge. Itu fantasi. Wa hubbud dunya ahlakani. Seneng donya ku ngrusak. Napa kan gak seneng duwe dhuwit, duwe mobil, ngaturi kiai, ngurmat mai kiai. Pokoke dadi apik. Wa syaitanu adolani lani bener nih. Setan menyesatkan saya. Jadi cari sing aran hikam lucu, sing aran hikam ngendikan ngene. Pangeran saking senenge menungso. Iku nak sesate digolekno kambing hitam, iku digekno setan. Jadi nak berpikir, jadi bagus lah maksudnya. Bagus iku. Kan kok kowe ini wis sesat to? Nah, kok nak ketemu pangeran, kenapa kowe sesat? Niku wonten setan lho bagus. Ya iku kemungkinane lho, pangeran maklumi mergo kowe korbane setan. Utawa tamah ngeblesno kowe ning siksa. Mergo ngambing hitam napa? Setan. Kemilah ndi potensine. Jadi nak cara hikam niku setan mindilu hadidar mindil niku tisu atau kacu. Setan digawe pangeran dienggo lap. Jadi karena Allah itu mencintai manusia, kemudian saking cintanya Allah kepada manusia, kalau ada kesalahan itu ditimpakan ke setan. Ini bagus. Itu kalau setan masih makhluk yang lain yang menyesatkan kamu. Problemnya kamu sudah menjadi setan, itu masalahnya. Makanya sebetulnya kalau masih begitu nggak apa-apa. Misalnya ini loh kaman, ono wong ayu ngerayu kowe, wengkek, ngerayu terus menerus. Kira-kira bojomu itu nyalahno kowe ta nyalahno cahayu sing ngerayu kowe? Enggak, sing normal ya. Nyalahno sing ngerayu. Mergo kowe reputasine khusuk misal. Khusuk campur adi duwe itu kan solid biasanya. Wong lanang solid itu rantai 21 khusuk campur adi duwe. Iku solid dari godaan setan. Ada khusuk tok di dhuwit masalah. Utawa di dhuwit tetap khusuk masalah, tetap pola. Pokoknya paling solid. Nak kepengen nolak apa? Setan khusuk mbek ra di dhuwit. Wah iku hebat. Itu benteng terbaik. Tapi kira ora siap kan? Ya orang ora iso ngerayu to, nang SMS yo dhuwit kok. Traktir iku yo. Terus wong nek nanti dhuwit aurane ra ono, wedok delok wis ora seneng. Wong nyisi ubel ora kuat. Wis melarat iku masyaallah tenan. Barokah maksudnya dalam dunia ini barokah. Melarat campur apa? Khusyuk. Mergo nek melarat ra di khusyuk akan berusaha semaksimal mungkin di dhuwit. Mbok nyolong, mbok nyopet wong jenenge ra duwe khusyuk. Nah begini, makanya wali-wali itu melawan ini, tak warai. Kalau dulu itu Nyon sewu dulu itu saya tidak senang kalau misalnya ada orang kok ingin jadi wali itu dulu saya tidak senang. Enggak senangnya bukan karena apa-apa. Karena tak anggap itu berlebihan, namanya berlebihan. Soleh pas-pasannya kok kepengen jadi wali gitu. Nomor dua kan enggak baik lah kita nyanyi Syabdul Qadir Jilani, nyanyi Mbah Hamid Pasuruan, nyanyi wali-wali sing resmi lah. Selain itu masyarakat juga siap. Roh gue terus jadi wali, maksudnya kok ora ikhlas lah. Ndak keriting terus wali kan. Maksudnya nak gue lho, nak wong liya jadi wali monggo lah. Gak misalnya ujuk-ujuk Mustafa Wali kowe gelem nyucup gak? Misalnya ujuk-ujuk ketaruhin ujuk-ujuk jadi wali kan koyo keberatan. Maksudnya ya
Bukan apa ini kan menyangkut harga diri. Saya nasi jadi wali ku wong ganteng-ganteng, Mbah Mun, Salim, Alamah, ganteng, sepuh kan gampang lah ikhlas itu. Memang iya terus. Tapi setelah saya mengkaji, saya itu dapat satu alamat. Itu tetap bagus. Kayak pengen jadi wali ya apik, pengen jadi ahli swarga ya apik. Karena itu termasuk Allah bikin cara ini tenan. Kalau nganti ngomong ini ngarepe pangeran, saya akan tanggung jawab sampai sebenarnya ketemu Allah. Rangsangan ini itu bagus karena itu satu-satunya cara atau diantara cara di mana kamu itu bisa nikmati kebaikan. Bayangno iso dadi wali kaya wali-wali ya aja kaya Abdul Qadir lah keduren. Ketua wali sitok wae, maksudnya sing wali-wali biasa wae. Karena manusia itu kadang idolakan wong ayu, idolakan artis, idolakan pemain sepak bola, idolakan yang sifatnya duniawi. Artinya di antara cara Allah mensolehkan seseorang itu ngidolakan apa? Wali. Sehingga dia ini terus gara-gara ngidolano wali, krungu-krungu syaratnya jadi wali ku wiridan, bengi-bengi wiridan. Meskipun motifnya kepengen jadi wali. Meskipun malaikat ya ada respon maksudnya. Maksudnya mangkelnya malaikat. Wiridan orang-orang yang kepengen jadi wali. Kowe ra kena azab wis apik, mesti malaikat ya responnya gitu. Tapi itu bagus lah. Akhirnya apa? Atas efek foto. Nah, ngidolakan artis kan foto-fotonya artis. Ini kadang ngidolakan wali kan ya foto-fotonya wali. Kono sing wali, macam-macam lah. Efek. Terus penyebutan. Akhirnya sering nyebut misalnya wali-wali alim lah misalnya. Siapa saja orang alim kan pasti wali. Akhirnya sering nyebut orang-orang alim. Akhirnya apa? Rumah itu Idzikri solihin tatana zalul barokat. Rumah itu akhirnya sering nyebut misalnya Mbah Mun, Mbah Hamid, Mbah Ali Maksum, Mbah Munawir, Mbah Arwani, pokoknya nyebut. Coba kalau kamu idolakan yang tidak wali. Akhirnya anak pertama itu kebenar. Michael Jackson itu sopo itu, sebut apa ini? Sono gambar yono, gitar yono, sering disebut. Sehingga akhirnya aku setuju kalau ada orang berambisi jadi wali, setuju karena ini cara untuk dia tidak masang gambar-gambar yang lain. Jadi soleh pas-pasan ini dirangsangnya jadi wali. Meskipun aku tahu itu gak mungkin, tapi pokoknya ngono. Maksudnya ikut trik ngelawan apa? Ngelawan kekuatan sebelah maksudnya. Lu paham tenan to ora jadi wali. Mulane ke dokumen jadi wali tak mbaro. Aku duwe trik ngelawan setan. Karena itu paham ya? Saya kemarin jagongan sama Gus Azaim yang punya pondok Situbondo. Gejog-gejogan. Saya juga job, saya termasuk kiai sing uraan tapi kok potongannya kayak para pangeran ya. Para tenan Gusnya sebetulnya. Di antaranya saya itu punya metode, kamu boleh ikut karena ini ada di Quran, boleh ikut. Soal ditomone pangeran ya nunggu ketuane lah, masuk enak wae. Allah itu pernah nyifati orang beda apa? Innal ladzina yarmunal musharatil ghafilat. Saya ulang lagi ya. Orang yang menuduh orang mukminah di antara sifatnya itu al-ghafilat, yang pelupa. Ghafilat maknanya pelupa. Nah, saya cocokkan tadi sama Gus Azam hanya beberapa orang. Ini kenapa saya menyebut beliau, karena saya kemarin di beliau hormat, karena dulu muktamar yang 84 ya kan di siapa? Di Asad, di Situbondo. Saya kemarin hormat hallnya beliau. Saya ditanya, ya saya juga tanya sering ya timbal balik. Ambek gue kan gak mungkin aku takok. Maksudnya timbal balik, carane dadi wali kan. Nah, aku gak jalur sing uraan sing cepet. Ya kena meleh jalur khusyuk ya monggo. Di antara caranya jadi wali itu syaratnya terus al-ghafilat, pelupa. Itu kata Sayyiduddin bin Abdus Salam, manusia bisa jadi orang baik dimulai dari lupa dulu. Lupa dari sesuatu yang buruk. Misalnya lupa pornografi, lupa. Ini kan selama ini kan teman buruk ini. Wah, kowe urung lanang nak urung ngrasakno berbagai perempuan. Akhirnya kita mendefinisikan kenikmatan urung lanang nak urung narkoba, urung lanang nak urung ngicipi berbagai perempuan. Nanti di kuliner juga gitu, yang enggak sampai maksiat tapi kowe urung wong nak urung ngrasakno berbagai apa? Kuliner. Terus gitu. Bandingkan kalau kamu daftar wali. Wong iku urung iso ibadahin, nak urung wiridan wali apa wae kecuali eling Allah. Akhirnya kan jajal-jajal koyo apa dadi wali ngene wiridan. Lali TV, lali duit, termasuk lali tanggung jawab macam-macam. Jenenge latihan kan, jenenge latihan, itu salah no. Tapi kan terus bergaya resi apa? Resi.
nangis. Meskipun akhirnya bareng ditakoi ya mergo mikir utange tapi seru, no? Seru. Nah, kita lebih senang kalau seseorang hamba menuju jalan ini. Sementing ada ghafilat, ada unsur apa? Lupa. Karena kalau kita ingat maksiat itu tersandra. Jajal lah kan gua bar ning kamarmu kayak gambar wong wayu montok wayu. Narang ngenes. Ngenes siji kok aku ora di bojo ngono iku wis kan. Terus ketika kamu melawan tidak zina itu butuh perjuangan. Tapi coba kalau kamu lupa sama sekali tentang itu, kan nyaman hidup itu. Maka syarat kenyamanan adalah al-ghafilat, lupa hal-hal yang menyibukkan, lupa hal-hal yang menggiurkan. Makanya banyak wali, yang pertama metode jadi wali itu rumahnya itu dipasangi kuburan. Masyhur itu ada wali bikin kubangan kuburan dikai kafan. Kemudian sholat kebar delok iku sholat meneh. Saiki ora digo seni. Wah repot kena seniman kok opo dadi apa? Seni. Pemenang Joko ono es apa? Dracula, es pocok ngono akhire barang-barang ngono kenapa? Jadi saya pastikan kalau sampean ingin jadi wali itu tak terima. Soal sahnya nanti dipertimbangkan. Tapi yang jelas itu awal kebaikan karena tadi kalau kamu berteman orang jelek mesti gojlokan ngono. Wah, kayak wong lanang opo mau ora rasane wong Indonesia, ora rasane wong Thailand, wong India. Itu provokasi itu. Di narkoba juga gitu, di uang gitu, di kuliner gitu. Meskipun kuliner tidak sedosa itu. Tapi kan akhirnya orang itu termotivasi untuk halal ke sana. Tapi nak kowe kumpul wali kan, kowe iku rong mukmin tenan, nak rong eling Allah nganti lali segalanya. Bengi-bengi lewatian mau lampu dipuwate ini. Suwe eling pangeran. Astagfirullah. Wes anake ndelok TV dimbuar ana wong pianan dibaro telepon radio angkat. Anjen ngangkat. Iya ngake utang ngangkat. Tapi itu awal kebaikan. Nah di sini itu pentingnya berteman orang soleh. Lho kula ngrasakno. Kula nganti ngalim ngeten ya baru kaya kanca. Misalnya saya kancanan putra-putrane Mbah Mun. Wong rong alim nak rong iso maca muin lanyah. Akhire kan kepengin iso maca muin. Nah, mungkin kalau sampean berteman keluarga Mbak Arwani gitu, wong rong korek tenan nak rong iso sapa. Lah saiki misale bandingno kancanan wong nakal. Wah, urung lanang nak urung nyabu, urung lanang nak urung ngrasakno wedok akeh. Kan terus provokasinya kan. Makanya di sini di antara fatwa beliau apa? Hindari berteman sama orang jelek atau orang buruk. Nah itu dimulai dari mana? Biasanya setan itu kan mulainya dari rangsangan. Nah, melane kalau suwun kudu seneng wong soleh. Melane agama itu berkali-kali ngendikan. Pertama jadi orang soleh syaratnya apa? Mahabbatus sholihin, mencintai orang soleh. Ya tentu mimbainihim wa fi muqaddimihim wa fi imamihim mahabbatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tentu mencintai orang soleh ya tentu sangat, terutama ketuanya lah, imamnya. Tapi kalau Rasulullah itu kan keduren. Kalau lah rapati setuju nak sampean langsung Rasulullah. Karena keduren. Piye jajal ki bayangno seneng Nabi, wae seneng Nabi langsungan lho maksudnya. Kan butuh penjelasan. Lalu seneng di bab apa? Makanya tetap harus ada tahapannya ulama dulu. Maksudnya ya mesti seneng Nabi ku mesti, tapi ada apa? Tahapannya. Karena kalau kamu muni langsung seneng Nabi, problemnya adalah riwayat yang kamu terima itu apa? Dan kadang itu riwayat yang tidak benar. Makanya ulama termasuk ini yang diceritakan Gus Azaim ke saya, banyak wali yang mengartikan faula ikama alladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina wasyuhada'i sholihin, bahwa untuk mencintai itu urut, mencintai sholihin dulu, diwalik. An-nabiyyin wasiddiqin wasyuhada', berarti mencintai sholihin dulu, baru mencintai syuhada', baru mencintai siddiqin, baru mencintai para nabi. Karena kalau langsung para nabi itu resikonya secara riwayat. Engko nang misale enak ya jadi nabi misale. Wah, anak buah deh. Terus nyuwun sewu garwane akeh kan terus repot ya. Khayalmu itu salah. Ya. Tapi kalau kamu cinta nabi dibina ulama, napa dibina ulama. Niati rabi nguatno Islam, niati ngumpuli bojo ben anak turune nglahirno wong soleh. Terus seneng nabi kan pas. Oh nak ngono mandikman nabi garwane akeh njen ngrumat wong akeh. Nak ngono Nabi zuriyah ya kedo dadi habaib wong soleh-soleh, mergo memperkuat wong sujud wong Islam. Kan terus pas antarane seneng mbek ilmu itu. Pas. Coba kalau orang misalnya seneng Gus Bak tapi enggak pernah ngaji, jare ana enak mesti pikiran enak dadi Gus Bak. Umate akeh. Dikon mati yo nurut, kon nyemplung sumur yo nurut. Oh terus kacau. Carane seneng yo. Kacau kan?
Tapi kalau senangnya bil ilmi, paham nggih maksud saya seperti itu. Jadi tentu kita langsung senang Nabi tentu. Tapi dengan cara sing diriwayatno ulama. Makanya masyhur itu ada pepatah laula murabbi lama arafna rabbi. Tanpa yang mendidik kita tidak tahu Tuhan. Walau lal ulama lama arafnal anbiya. Kalau tidak ada didikan ulama kita pun tidak kenal. Coba orang-orang yang ngaku nabi palsu itu kan gara-gara korban riwayat. Nabi nak untuk wahyu iku dhewean ning guwa. Wong mun taut-tautkan diri ning guwa. Bareng gremeng-gremeng krungu apa terus dekne metu ngaku nabi. Coba kalau senangnya dipandu ulama. Nabi Muhammad itu nabi akhir zaman, ra bakal ana nabi neh. Dadi dekne wis menutup khayal kemungkinan dia jadi nabi. Makanya menurut saya ngaji ulama itu wajib berdoain karena itu cara kita untuk mencintai nabi secara benar. Nah, makanya saya tadi bilang, gue langsung mencintai nabi kaifiyah maksudnya. Tentu kita semua mencintai nabi, tapi kaifiyahnya nunggu yang ditentukan ulama. Kalau mencintai Nabi pasti semua orang Islam pasti mencintai Rasulullah. Tapi jangan dengan cara yang kamu dengar-dengar dari riwayat yang salah. Makanya masyhur itu kan perdebatannya Abi Sufyan sama Sayyid Abbas. Ketika Rasulullah Fatu Mekah, kowe ora ngarah krungu tarikh iki tak jamin. Kowe iki ning kitab gedhi ora. Menawa ya tau krungu tapi radong. Saya ngenyek sampean. Terus aku ngenyek ambek ganjaran kumulang iku jak ganjar kumulang ora usah mbok tiru. Ben ganjaranku ora kakean ora usah mbok tiru. Ben kowe yo di ganjaran maksudnya ganjaran ngaji mek ganjaran dinya. Sana kira itu sebenarnya untuk aku ning akhirat kan lumayan, ndek hak tuntut. Tapi kan aku sekali balas terus ra imbang gitu. Aneh-aneh. Harus ini tersinggungan kok cawe itu biasa wae maksudnya. Kanjeng Nabi niku Fatu Mekah niku kan membawa pasukan besar, pengikut besar. Saya ulang lagi, pasukan besar, pengikut besar. Abi Sufyan itu barusan masuk Islam atau mau mendekati masuk Islam. Dia presiden Mekah. Terus Nabi ku ya unik, maturnya tentang Sayyid Abbas. Sayyid Abbas sudah Islam terpelajar, Abai Abdul bin Abbas. Paman Abi Sufyan nanti ajak di tal ini, di gunung ini, supaya dia tahu pasukan saya. Jadi Nabi itu sofos. Nabi juga memperlihatkan kalau pasukannya kuat. Ada kafilah pertama dipimpin sahabat ini, kafilah ini itu terus saniki kados peleton. Peleton ini dipimpin ini, peleton ini dipimpin. Terakhir ada peleton terbesar yang dipimpin langsung Rasulullah SAW. Ketika setiap lewat Abi Sufyan komentarnya ini. Qad balagha mulka ibni akhika. Cek hebate kerajaane ponakanmu. Wah, Sayyid Abbas tersinggung. Hadhihi an-nubuwah ngawur bocah ora pahaman. Iku nubuwah. Jadi artinya gini, orang lain akan melihat Nabi kalau enggak diilmoni enak jadi Muhammad, wong anak buahnya akeh. Enak jadi bahak anak buahnya akeh. Ya saat terus enak jadi ratus jagat anak buahnya akeh. Saat terus ya. Itu bahaya, memahami seperti itu tuh bagi kita itu bahaya. Paham ya? Tapi kalau kita memahami secara nubuah sing diwirasahno ulama, nggih memahami nubuah sing diwirasahno ulama. Betapa baiknya Rasulullah. Orang dikembalikan mencintai Tuhan. Dari mereka menyembah batu, sekarang harkat martabatnya menjadi tinggi karena diajak menyembah Tuhan yang hakikat, yaitu Allah Subhanahu. Akhirnya kita mikir, huwa sayyidul anbiya, huwa sayyidul mursalin, huwa imamul muttaqin. Cek pinter ya jenenge wong jenenge Nabi Muhammad. Wong sangka ina nyembah watu, nyembah wong padha wong misalnya. Dadi nyembah ning Allah Subhanahu wa taala. Sangka seneng nyanyi-nyanyi sing ra jelas dadi saiki maca tasbih. Dadi akhirnya nyifati Nabi ku imamul muttaqin. Paham ya? Imamu ahli thariqah, imamu ahli syariat. Coba kalau kamu tidak punya ilmu itu, ngelihat Nabi diikuti orang banyak, ini enaknya jadi Muhammad, pengaruhnya gede. Banyak enggak sekarang orang yang enggak suka kiai, terutama zaman PKI. Nah, ngenyek kiai itu kan penghisap. PKI dulu nanamkan orang benci kiai itu karena dipadakno ketua preman. Tengok-tengok ning omah untuk setoran. Betul loh, komunis dulu kalau menanamkan orang benci kiai seperti itu, enak jadi kiai. Santrinya kon kerja di ladang, dia tengok-tengok, nanti panennya disetor. Kan itu provokasinya seperti itu. Nak membenarkan logika itu ya rontok berarti, paham ya? Ya rontok terpapar atau di sisa-sisa. Ya artinya apa? Karena memahami kiai tidak difahami secara nubuwah.
Tapi kan nak seneng ulama dengan makna difahami secara nubuah, mesti wirasatun nubuah. Wah, kitab ku pancen keramat. Lha Gus Bak mulang ora ono sing gaji oleh suweneng tenanan. Sing ngaji ra paham yo suweneng. Wah, iku nak gak keramat ke iso. Wah, akhire kan sopan. Kan yo aneh wong ra paham kok seneng. Wah, iku hebat. Lho nek aku seneng wajar paham. Ini kan sing keramat aku tak sampean. Lho keramat sampean ya. Cara ono pakar psikologi mesti muji sampean. Gus Bak nek mati ngaji wajar dong kan dia paham. Kira paham? Guyu. Yo istiqomah teko. Wah itu bingung peneliti ini ada apa ini. Paling enggak dianggap kekuatan magic. Gak karu-karuan. Sehingga ulama itu ada tahapannya, memahami Nabi. Oke ya, kita tentu saya ulang lagi, tentu kita mencintai Rasulullah dan langsung mencintai Rasulullah itu boleh. Tapi tetap harus dengan cara sing ditetapkan para ulama. Tanpa itu kita tidak bisa. Itu kan seperti Abi Sufyan memahami Nabi, qad balagha mulka ibna. Cek ponamu saya dadi raja gede, wong nurut. Saya tak pas duka, iki nubuah. Beliau punya pengaruh seperti itu nubuah. Ya kayak begini lah misalnya. Ini wirasah nubuah. Kalau tidak nubuah gimana coba? Kalau wong delok dangdut kan wajar, delok wong ayu. Wajar lah cara sing delok akeh. Apa mana terlibat bisnis-bisnis yang menjanjikan dolar. Wah, kan wajar cara wong terpengaruh. Iki kowe kan gak jelas mlebu swarga. Kowe wis ngaji ngene iki kan ya ora mesti mlebu swarga. Swarga ora mesti, paham? Ora mesti. Bariku terus ngalim kok Gus Bak, ora mesti. Bariku untuk bojo ayu, ora mesti. Payu wayo, ora mesti. Dadi uripe enak kok tetep dilakoni. Wah iku kuno buah iku ana warisan apa? Nubuah. Kok ulama warasatul. Dan itu nyata, lho nyata. Jajal kowe iku entuk apa jajal kok ngaji? Swarga ora mesti. Aku ya urung roh daftar ning swarga. Neraka ya ora mesti, tapi jelas mbok lewati. Potensi cebloknya mau tinggi sekali potensi ceblok. Nana ora rencana liwat to. Rencana aku terbang, anak liwat kok ketoke wis medeni wong tenan. Dadi neraka iku mesti tak dudono. Dalane iku cuwili. Terus kowe liwat ning dhuwure. Wes ngono sik digantoli kok ngisor. Lah anak sing terbang ku ora pati digantoli. Mulane wali-wali ku ambek Allah di terbangno. Ben gak kena oh. Gantoli iki tenan ya. Mulane cara wong belah iku wong pikir laut iki jenenge cara nggonku wong belah. Aku tahu diprotes wong belah iku kalah, njen wong belah iku pinter tenan. Tahu ana usum medhus Australia iku. Wis powel tapi gak ana apa sungune. Kan lemu-lemu. Ya kula kan wong alim fikih normal, waras. Takoki wong nggih sah ya sah. Wong seneng ngene, wong desa seneng butuhe daginge akeh. Awaluman sing protesi wong belah iki mesti. Gus, piye lho ngono kok sah iku piye? Wong kurban ditumpaki, nek gak ana sungune cekelan opo? Maksudnya itu cara belah, sing wedhus sing sah diku kurban sing sungune iku, sing kok wedhus suka bumi lho. Sing berangga. Mergo dekne bayangno nggo cekel. Wah, matekno wong. Akhire ya wis menjak iku wedhus sesare gak payu. Mergo dihok lah sebenarnya dibuli kowe nak kurban nganggo iku. Ora iso cekelan, ceblok. Jadi fikih itu harus mendengar kaum belah. Jadi pangenangan masyarakat. Nah, itu rontok kacau ya, secara ilmiah kacau. Kalau sing rontok ilmiah paling kacau masalah korban sapi pitu. Korban itu kan kanggo wong pitu. Nah, kadang Mustafa itu korban tahun ini, tahun ngarep itu bojone, pas bojone bareng rugen. Nah, pertanyaan esok ben bojone Mustafa itu bareng. Resiko loh korban pitu kan nggak mungkin. Suami istri kan kadang nggak kuat tahun yang sama. Berarti tahun ini suami, tahun berikutnya istri. Lah cari bojomu ayo bareng Fauzi. Lah iya pertanyaane bojomu bareng sapa? Wong korbane melok paket bareng Mustafa. Apa meneh nek sing lanang ora korban sing korban bojomu tok. Lah hukume pangeran di logika. Akhirnya kan bojomu bareng rombongan. Wong liya hati pitumu. Lah nek dosokan terus piye? Lah ngono wae agama kok diakal ngono ora usah ngono wis aneh-aneh wae. Lan sakniki ini wedhus teng kula sing napa? Sing Australia sing ana sungune ora apa. Mergo kula dipeksa fatwa.
Kon sing ana sungune. Lah akhirnya aku ngomong, nggih Mbah, sing wonten sungune mawon kesane gitu. Akhire nek ngomong jare Gus Bah ya sing kudu ana sungune. Dadi ngono riwayate. Padahal aku ngomong, nggih Mbah, nak jenengan sing wonten sungune. Oh, tapi anggere wong diceritani jare Gus Pak kurban kudu ana sungune. Matene wong. Ape tak lurusno ben wis. Ya kadang ana sing ulama-ulama fikih usil. Mosok Gus syarat kurban kudu ana sungune. Sing ngomong ngono kok jare tiyang kowe ulama kok bento. Nak maksudnya wong sing rawi ngene kok mbok ndelek iku Bu. Ulama nek arep ati dhuwit ngono akhire bingung ngomong. Ana kok ditampa ana berita apa ditampa. Njen repot dadi kiai iku repot. Coba tadi yang masalah sapi ditumpaki wong 7. Bojomu melok rombongan ikhlas. Lha nek ikhlas tak sahno. Nara ikhlas tak ge fatwa baru. Ojo daftar yang potensi. Oke baru. Wis ora usah ngono, agama ora ngono. Memangnya pangeran gak kuwasa ngekeki sapi 7. Baru kayak ikhlas wong sitok dikai sapi sitok ora perlu sesekan. Lah nek iku tenan, masih sapi cuma wong 7 ora sedeng ana. Ngono iku agama iku saking regani. Maksudnya iku saking agama iku efisien, 7 cukup sapi sitok cukup itu saking apikane pangeran ngono ora usah mbok tafsiri terus sapi sitok ditumpaki wong. Engko sesuk ana pertanyaan, iku nak sapi sehat, nak ora sehat ora kuat. Malah panjang kan. Iku kudu sapi terlatih, Gus. Ora terlatih nak ditumpaki iku berat. Bocah kok mutazilah. Tapi saya pastikan ya kula suwun jenengan nak seneng nabi kok aja langsung tapi nganggo Dulu para sahabat itu kalau mau mencintai Nabi itu ya pamit. Saya tahu cara bersolawatnya Allah kepada engkau. Lalu kita kalau membaca solat kepada engkau gimana? Nah, kalau enggak bisa. Tak warai mas, ini khusyuk lah. Bahaya yang khusyuk. Agak dididik. Sahabat semua mencintai Nabi. Dan ketika itu sahabat sudah tahu caranya Allah memberi solawat penghormatan kepada kekasihnya. Yaitu Nabi Muhammad SAW. Inna woha malaikatahu yusalluna. Lalu sahabat tanya, lalu kita yang mencintai engkau, cara bersolawat gimana? Andai kan tidak diajari Nabi, maka langsung begini. As-salatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Kamu dapat rahmat, dapat salam. Pertanyaannya, lho ke di otoritas apa? Kok ujuk-ujuk di solawat karena kanjeng Nabi? Wong kira emang bener kok wis apik kok. Tapi diwarai Nabi, qulu Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kamu mengatakan Allahumma, berarti apa? Kita diajari Nabi, kamu itu tidak punya apa-apa. Kalau kamu hormat saya, otoritas itu kembalikan ke Allah. Saya ulang lagi ya, kita ini dibanding Nabi kan tidak punya apa-apa. Kan nggak mungkin cara mencintai kita kepada Nabi, kita memberikan yang milik kita kepada Nabi. Loh, kita di depan Nabi itu tidak siapa, nggak kelasnya. Kebaikan kita nggak ada kelasnya. Tapi kita ingin memberi sesuatu kepada Nabi. Tapi kita tidak punya apa-apa. Coba kalau nggak ditanyakan dulu. Kan mesti kita akan ngomong, segala kebaikan saya mau tak kasihkan Nabi lu itu di kebaikan nopo. Maka terus diwari Nabi qulu Allahumma sholli ala Muhammad. Memang riwayatnya ala Muhammad sih. Terus kita secara etika nambahin apa? Sayyidina. Jenenge Ruhin ya Ruhin, ra ono Pak Ruhin. Cuma tanggane ya sampai tuwa diundang Pak. Ngono kok diperdebatno. Mesti ae lahire jenenge Ruhin, kok sing rada takzim muni Syekh. Sing sedengan yang menipang. Nah, artinya apa? Nabi yang mengajari kita, kamu itu tidak punya apa-apa. Kalau ingin sholawat ke saya, mintalah kepada Allah. Sehingga redaksinya akhirnya apa? Qulu Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Nah, kenapa ada wa ali Muhammad? Rasa kita sebagai orang seperti itu. Misalnya saya dicintai orang. Sering dikai duit Ruhin misalnya. Tapi Ruhin roh anak kula Hasan gak tau ngekei duit. Tentu saya kan iskal. Wong seneng aku ora seneng anak. Itu kan normal. Makanya menurut saya ajaran itu fair. Seneng Nabi ya seneng sak keluarganya. Kan ya tidak lucu kan hormat bapaknya tapi anaknya ndak. Hormat orang tuanya, anak cucunya ndak. Maka cinta sejati adalah ya cinta Rasulullah, ya cinta keluarganya. Nah terus keluarga ini punya dua makna. Ada keluarga karena gen yaitu para habaib. Ada keluarga karena wirasah ilmiah kayak para ulama. Makanya Nabi nak ngendikan itu 2 kali kullu nasabin wa sababin munqati'un yaumal qiyamah illa nasabi wa sababi. Semua nasab
Dan baik nasab gen maupun nasab sebab itu nanti terputus kecuali yang terhubung nasabku yaitu misalnya para habaib dan yang terhubung sababku yaitu para ulama. Dong. Jadi cara mencintai sendiri itu harus ada ilmunya. Misalnya kita seneng cawe wedok, bocah wayu, priayi. Berhubung kowe seneng jengkol, sampean mbok kei jengkol. Kira-kira dianggap cinta atau dianggap kurang ajar? Mergo kowe cinta itu memberi sesuatu yang terbaik. Berhubung yang terbaik cara kowe jengkol mbek rokok. Pacaran mbok kei jengkol mbek rokok alasan kenapa? Ini yang terbaik menurut saya. Cinta itu juga harus dipelajari. Kalau mencintai perempuan ya apa yang dicintai perempuan itu. Sama kita mencintai Nabi juga harus belajar. Nabi itu mencintai apa? Ternyata yang paling dicintai Nabi itu sholat. Sampai ngendikan wa qurratu aini sholat. Kalau sholat kita benar, pasti itu otomatis bentuk cinta kita kepada Rasulullah. Perilaku kita benar, maka itu bentuk cinta kita kepada Rasulullah. Makanya ada ulama yang menafsirkan ini. Wa rafa'na laka dzikra alam nasrah laka sadrak terus wa wada'na angka wizrak alladzi anqadha dhahrak terus wa rafa'na. Itu ada ulama menafsirkan gini. Kalau tafsir yang lazim kan setiap azan nyebut Allah juga pasti menyebut Muhammad atau Rasulullah. Itu tentu benar ya, tafsir itu pasti benar. Tapi ada ulama yang menafsirkan tambahan begini. Itu masih gak keren karena kita ingatnya Nabi berpaketan dengan Allah itu pas azan sama pas sholat atau pas apal. Jumlahnya terbang. Tapi yang dimaksud warfa'na laka dzikrak adalah tidak ada seorang mukmin pun yang melakukan kebenaran kecuali sangat ingat Allah juga ingat Rasulullah. Misalnya saya berbuat baik sama yatim piatu atau berbuat baik sama santri. Pikiran saya pertama apa? Berbuat baik sama yatim itu perintahnya Allah. Pikiran kedua apa? Seperti dawuh Nabi ana wa kafilul yatim kahatini fil jannah. Artinya enggak mungkin seorang mukmin nyebut Allah kemudian dia tidak ingat Nabi. Paham ya? Ketika aku apik mbek Mustafa misalnya, mesti kan mergo ngapiki santri ku apik. Jare sapa? Dawe Kanjeng. Tapi ya harus diteruskan. Lalu kamu tahu kalau itu dawe Nabi? Jare ulama. Nah, makanya dawe cerita tadi katanya diantaranya Said Muhammad pernah ngendikan itu diurutkan. Jadi kita bisa mencintai siddiqin lewat solihin. Dari solihin naik syuhada, naik siddiqin. Kemudian bisa mencintai secara benar, mencintai Nabi Muhammad SAW. Kalau cintanya pasti, semua kita pasti mencintai Nabi. Tapi ojo asal cinta harus nunggu instruksi para Nabi. Karena mereka yang tahu, yang punya sanad, cara kita mencintai Nabi. Masyhur kan Nabi ketika ditanya, ya Rasulullah saya ingin masuk surga bersama engkau, lalu apa yang saya perbuat? Jawab Nabi apa? Fa'inni ala nafsika bikasrotis sujud. Ya sudah anak kaya kepen swarga mawur aku, tolong kamu harus memperbanyak sujud. Artinya apa? Memperbanyak sujud adalah cara yang memudahkan kita dapat syafaatul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selain tentu baca sholawat apa dan lain-lain. Tapi sebenarnya itu hanya sebagian cara. Baca sholawat itu sebagian dari cara. Ada yang di hadis sahih disebutkan apa? Fa'inni ala nafsika bikasrotis sujud. Kalau kamu ingin sesurga dengan saya, maka tolong kamu bantu saya dengan memperbanyak. Karena sujud ini khas. Maksudnya khas begini. Kowe sungkem ning pangeran berdasar apa? Ajarannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaitu warfa'na laka dzikrak. Jadi saya Muhammad pasti ngangkat derajatmu karena tidak ada kebaikan yang dilakukan orang mukmin kecuali terinspirasi satu oleh perintahku kata Allah dan perintahku itu diketahui ya lewat ajaranmu. Itu jenenge apa? Warfa'na. Jadi tidak usah nunggu karena pas azan. Kalau itu kan jumlahnya terbatas. Begitu juga semua kejelekan yang kita tinggalkan juga berdasar satu itu dilarang Allah dan kedua kita tahu itu karena ajarannya Rasulullah. Misalnya kita tidak zina, tidak maling, tidak nyopet karena apa? Diancam neraka. Kita tahu itu lewat siapa? Rasulullah. Makanya tidak ada orang mukmin yang melakukan kebaikan atau meninggalkan keburukan kecuali di saat yang sama ya nyebut Allah dan nyebut Rasulullah. Ya dong ya ini ya. Dan menurut saya tafsir itu benar. Karena kalau yang ditafsiri hanya azan kan jumlahnya tidak apa? Sedikit jumlahnya tidak banyak. Pun kalau terus dong. Ya dari kula suwun lah, pokoknya jenengan kudu terlatih punya kebaikan yang melupakan. Jadi mau sampai lali maksiat ini mau gara-gara ambisi dadi wali, wiridan dhewean.
Wah, keren. Akhirnya lali macam-macam sing masih ya. Tapi ya tentu dengan guru. Nah, orang guru suara kucing mbok anggap ilham. Ora duwe utang wakah wiridan bengi-bengi ning guwa. Ana lawa liwat dari wahyu, wah matane wong. Makanya harus dengan ilmu. Karena kalau dengan ilmu ada kepastian saya tidak akan jadi nabi karena Nabi Muhammad itu nabi akhir. Ya. Tapi kalau nggak ada didikan ulama, kamu pasti berkhayal, dididik khayal kamu sendiri. Makanya menurut saya ulama itu nggak bisa dihindari. Ini masyhur dawuh guru-guru kita, nak ulama mesti wali, nak wali ra mesti. Mulai cara kula kok krungu kabar Ruhin Mustafa Walillah, wau tetep wani ngenyek. Paling amatir. Nanti ning klasmen tetep dhuwur aku. Ini mboten perkara sombong. Nah dene kepen sak dhuwurku, iku sak dhuwure sombong. Wong kok ben dhuwuri gurune. Aku langsung protes nih mengiran. Gusti cabut sedanten ilmu nih, ceplok bok. Mboten kula ya ora kepen dhuwure sampeyan. Banyak wis ning dhuwure ora usah kepengen. Enak. Ya dong ya, jadi apa cinta kita pada Nabi, pada ulama di ilmu biar dengan cinta sing diridani Allah dan Allah. Rasul kayak tadi, sahabat mencintai Nabi itu saja tanya, "Kaifa nusolli 'alaika ya Rasulullah?" Andai kan langsung baca salat, pasti redaksinya salah. Mungkin redaksinya gini, semua kebaikan saya semua ini tak berikan kau. Pertanyaannya kamu punya apa dibanding Rasulullah. Tapi terus diajari Nabi dulu, Allahumma sholli ala Muhammad, ya sudah. Kamu minta sama yang punya otoritas tertinggi, yaitu Allah. Lalu Allah yang tidak terbatas kebaikannya itu prioritas kamu. Kebaikan Allah diberikan kepada Kanjeng Nabi. Karena Nabi adalah sosok yang paling berjasa kepada kita. Itu kan terus baru benar. Kefiahnya benar. Cinta kita benar dengan cara yang benar. Menurut terus no. Wal maqala tu tema qala asad wal isrun kang kaping pira? Pinten? Kang nomor 6 lan 20. Iku ngene, qala dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dawuh saya ati ala ummati zaman nuhibbunal khamsa minal asya wa yansawal khamsa. Saat bakal teko ala umat ing atase umat ingsun apa zaman. Yuhibbuna kang padha seneng sapa umati al khamsa ing barang 5. Mesti umati sing umume wong kaya kowe-kowe ngono. Aja bayangno umati sing waras-waras mboten kan ini. Wayan sauna lanari sapa umati al khamsa ing 5 minal umur. Jadi senang barang 5 melupakan barang 5. Maksudnya umati sing umum ora kaya Imam Ghazali, Imam Syafi'i gak iku ora mlebu. Maksudnya ora dadi bakasan iki sing umum-umum. Umume wong misale yuhibbuna dunya wa yansawna al-akhirah. Eling dunya lali napa? Akhirat. Yuhibbuna al-hayat wa yansawna al-maut. Seneng urip ora seneng mati. Kecuali wong-wong sing kasuse akeh walian seneng mati. Ora seneng. Iku wong kelainan ya. Ini kan bakat wong waras. Wa inna Aisyah tan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol, "Mangqala fil yaumi khamsan wa isrina marrah." Siapa yang melafadzkan satu hari 25 kali ijazah Allahumma barik li fil maut wa fima ba'dal. Ya Allah berkahi saya ketika mati dan berkahi saya juga setelah mati. Sumama ta'ala firasi, kemudian dia mati setelah berdoa itu. Enggak praktekno ta ora usah mati. Nek mati kaleng sitok Mas Tunggu. Engko nang langsung kok bengi mbok waca. Waca jebule mati tenan. Wah, keren apa? Tapi kata orang wae mati kan gitu. Ma Israil raminat. Allahumma Allah barik laturi berkahi panjenengan ingsun fil maut ing dalam kematian wa fima ing dalam perkara badal mauti sausé kematian. Semama tamu kono mati sepowong ala firasi meskipun ning tempat tidure wong. Maksudnya dia mati tidak halus dalam keadaan perang bila fisabilillah iku atau huwa ajr syahid. Dia dikasih pahalanya wong sing mati. Syahid barokah dengan apa Allahumma barik li fil maut wa fima ba'dal maut. Ayo warai Allahumma barik li fil maut wa fima sedina diwaca pira? Selawe. Dina waca selawe. Anak umur mesti 10 tahun ya praktek nganti 10 tahun. Pas mati pas lali ya wis. Gak iso ke protes malaikat. Gusti, lah saya kok biasa-biasa saja katanya atau huwa ajrus syahid. Kok saya statusnya ndak syahid? Pas dina iku ke mati. Mas lali. Jadi ulama iku ya santri ya kadang kurang ajar tenan. Wis pol kurang ajari santri kadang. Sama tak ceritani iki cerita wali lho. Sama nek gak rasane dadi wali lho. Mulane njajal sekali kan. Ana kiai iku valid iku mati separuh.
Iku karuan valid mlaku wae gangsret wali wong alim. Tak baleni wali wong alim. Ijazahi. Yang ijazahi masal ngene. Mangkola fil yaumi maca Allahumma anta rabbil la ilaha illa anta alaika tawakkaltu anta rabbul arsil azim masyaallah kana malam yasa lam yakun doa hafizah nabi ya aku ya apal wong donga iku jare go tolak sandat tolak tenung macam-macam dhisik tak apal wong dhisik iku cek makome wis ditenung sandat saiki ora usah apal makome wis dijogo pangeran wis dada wis bar maksudnya wis menyatu wiridan iku santriku kurang ajar yo kok kowe paling ora santrine bareng berdijazahi iku nglirik sikile kiyaine sing bengkong sing apa sing valid. Jadi kan padahal promosine kiai mau wong sing maca iku ora bakal kena musibah, ora bakal kena lara ning awake. Santri dhewe ora ngajar. Sing sitok mau sing kriting mau. Iku ngelirik sikile kiai ini. Kiai ini langsung paham. Oleh jawab ngene. Lah dina iku sing aku lali, iki keceblokan waktu. Maksudnya iku kiai ini tetep ngotot. Soal aku ngalami ngene pas dina sing aku lali ora maca. Terus dari santri, nggih pun nak ngoten, maksudnya clear. Mergo mangkal murid iku wong jenengan ngijazahno ngono kok nyatane. Sikile bengkong mau kena iku, kena bedho apa kena apa. Dadi bareng dilirik santrine, piye maksud tem? Kira percaya wiridan iku perkara aku dhewe kena musibah. Pas aku kena musibah, pas lali dina iku ora maca. Dong ya. Ya dari wiridanu tetep mbok sebarno. Nek engko kowe ana masalah pas hari itu. Mulane kadang ana wiridan, ki maca iki gak bakal mati. Bareng wong tuane iku mati tenan. Padahal pun maca niku mesti pas mati ora maca. Kacau. Ya dadi tak ijazah ya maca apa Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alaika tawakkaltu wa anta rabbul arsil azim. Apa lagi? Aja terus no. Mendem mah kira kena santet no. Dibule ora ono sing minat nyantet. Masyaallah kana wa ma lam yas'ala kun terus wala haula wala quwata illa billah azim. Terus alamu apa kan? Anallahu sukana bi mustafa. Alamu anallahu ala kulli syai'in qadir terus wa anallahu kok lali pucuk. Wa anallahu qad ahata bi kulli syai'in ilma wa ma na'udzubika min syarri nafsi min syarri kulli dabatin anta akhidun. Ya, Narobi ala siratim mustaqim. Oh, kafe tak mustaqim. Iwate loro, gaya kok pinter. Ijazah ora jelas. Ono hafid. Nah, gak meyakinkan Mustafa. Tapi kok tau tiba. Ini kan tau tiba ya, nganti botil ini rumah sakit kan. Tahu meh mati ya dan ini. Berarti pas iku. Berarti gak pas dino iku ke maca ta ora? Mboten. Lah iku ana kiai, aku tau maca ning kitab iku kudu. Dadi iku kiyaine sing pengkor mau dilirik ambek santrine. Mergo dekne promosi sing maca iki ra bakal kena musibah dilirik ambek santrine. Wah nang atine jenengan kok pengkor. Sak kiyaine langsung jam. Pas aku pengkor, iku pas. Gak maca. Santri nembon clear banget ngoten oke ya. Jadi santri mulai dhisik kacau. Sing kacau maksudnya kok kowe nang kacau. Amit-amit tenan. Kok kok sepuro pengeran. Gak ya apa wong kelakuane ngono. Lha apa ya falu mah esak aku mbok kon mesti njuk sepuro ya ora iso. Iso wae aku ndonga njuk sepuro pengeran gak tertarik mergo wong bulet iki nek gak dielingno. Soale Allah tetep mulku walillahi wa mulku samawati wa yaghfirul mayyasa. Ya adumaya sak pangeran kayak otoritas nyekso cek nyepuro kepen dong dene sing duwe. Opo apa intervensi. Pon pro terusno ya. Dadi Mas. Wa yuhibbunal kusur seneng gudung sing dhuwur wa ya diarun kabira omah sing gedhi muhassana sing dipagri bil khitan kan pagar. Wa sonal kubur ilinge gedung dhuwur lali kuburan sampai wong eling deh. Elek wong wae eling umpamane wae dhewe. Allah, kaya sing melarat malah bahaya lho. Nek wong sugih eling gedunge pantes wae dhewe, lha ki melarat. Malah eling gedunge wong. Nang kono ana gedung dhuwur wae. Lha ki kok roh wae wong. Luwe elek meneh apik wong sugih eling wae dhewe. Lah nek kowe eling wae wong. Ya apik eling wae dhewe to bocah kok. Terus
Wa yuhibbuna lan seneng sapa wong akeh al-mala ing donya wa yansuna lan sapa wong akeh al-hisab ing hisab. Suya tin riwayat napa ana satune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi. Azudu te kang aran zuhud. Kulo nu suweneng nek maca dawuh Kanjeng Nabi napa memang luar biasa. Mboten krana kula iman terus kultus mboten, memang luar biasa. Ya tentu faktor pertama karena iman, tapi tidak karena itu. Memang rasional yang didhawuh Nabi itu masuk akal. Enak. Ngono kowe ora paham Mas, wong ngaku mati le dul. Semoga disepuro. Tapi mau ya ora disepuro ya wis. Wong pangeran wis ben ngono, wong sing duwe donya. Nah ngarepku sing arep-arepanku sing disepuro. Nek pangeran ora ya ora apa-apa. Wong pangeran apian wae, ora nyepuro dina iki iso wae sesuk. Nyepuro masalah waktu. Menyen pangeran ngoten. Inna wa ta'ala yabsutu yadahu bil lail yatuba musiun nahar wa yabsutu yadahu bin nahar yatuba musiul. Jadi kan agak nyepuro sore iki nyepuro kok bengi ra bengi sesuk. Dadi saking apian apa? Pangeran. Azutu tezu sing darani zuhud ngene antuhibba ma yuhibbu khaliquka. Antuhibba ento seneng sira mak ing perkara hibu kang seneng sapa khaliquka wong sing gawe kuwe. Dat sing gawe kuwe. Sing darani zuhud apa? Mencintai sesuatu yang dicintai Allah. Wa antubghidha ma yubghidu khaliquka. Membenci sesuatu yang dibenci Allah. Wa antakhruja min halalid dunya kama takhruju min haramiha. Kamu keluar dari halalid dunya sebagaimana keluar dari haramnya. Ketika mana ini zuhud tertinggi adalah halal saja dijauhi karena menggang. Kowe ngurangi WA-an, WA itu halal tapi mbok kurangi demi ape wiridan. Dibule mbok kurangi WA malah dosa liyane, padha wae. Mulane aku ora tau fatwa ning kowe rugi. Misalnya tak haramno WA ya dosa liyane. Dengane ra WA-an dibule lagi delok wong wayu-wayu. Dilarang delok wong ayu kok genti liyane malah ngrasani wong. Angel ngadepi wong ra bakat saleh angel. Sukses ra delok wong ayu penyakuti hasud. Mari hasud dua ribet. Menawa tak mbarno ora krana aku ora nasihati, males maksud iku. Mok pindah-pindah tok. Lho ya lho. Kaya wong-wong sing ambisine delok wong ayu iku ora pati hasud. Lah sing sok saleh, sok khusyuk. Sukses ngindari wong ayu, kuwi nek ana wong mukmin duwe nikmat hasude. Terus kadang sing beling atau delok wong ayu Gusti Bang kasus. Masih kok dinyang. Biasanya kan ngono ya. Sing sukses ngindari delok wong ayu-ayu iku biasane penyakit apa? Hasud. Hasud yo ora kalah elek. Sok khusyuk, sok bener dhewe hasude masyaallah. Lah sing ngono iku misale mbok dandani, mosok dandani ngene, ampun hasud atau delok wong ayu. Kok keterusan kowe yo repot. Lah terus ya barno. Kandhane nak maksiat itu jumlahe akeh. Wal jununu ya fununu ngono. Mulane bener kok silat tadi, latih lali. Misale kayak hasud, misale kula ya hasud ya Mustafa. Mesti ya hasud, maksudnya ya hasud. Carane nglalekno piye mau siji bil ilmi. Nikmat sing dikene Allah ne Mustafa iku kersane Allah. Nah aku hasud berarti nentang kersane Allah. Itu Imam Ghazali itu ngebabno dosane hasud. Iku dibabno ning ora rido mek kodok kotor. Wah ngeri. Yen nak kepengin ra hasud itu latih. Wong sing tok nikmat, terutama wong mukmin, iku ora kabeh kersane Allah. Kowe nak ngasuti berarti nentang kersane. Terus Allah ngangkat wong alim iku wis sunnatullah. Anggere ana wong alim iku mesti diangkat derajate be Allah. Yarfa'illahu alladziina aamanu minkum walladziina utul ilma. Terus ana wong alim diangkat derajate ke hasud, berarti nentang sunnatullah. Kok Allah lah ya nentang kersane Allah ya nentang. Karena Allah duwe adat wong alim gelem ra gelem tetep diangkat. Wis gelem ra gelem. Jadi kaya kula mulya ora mulya kepengin ra kepengin tetep mulya. Ora usah iri. Kowe kepengin mulya kaya apa entekno wiridamu. Tetep ra diangkat. Mergo pangeran yo pilih-pilih wong bodho yo ngangkat. Utawa misale gelem kapan-kapan ada blokno. Bocah ora di akhlak ngono mesti. Kamu kok guyu berarti kandhani kok. Bocah kandhanane angel lho. Iya semono. Misale kok ana celek untuk wong ayu, ya ora usah hasud, pancen wis parikane pengeran. Ya segremeng lah tapi ora usah hasud. Ngene lho tak warai hasud sing Islami ya tak warai. Ya Allah, jika wong elek iso entuk bojo ayu, itu artinya engkau ala kulli syai'in qadir. Susahnya apa mentakdir itu untuk saya? Iki hasud tapi relatif.
Islami lah. Jadi kira usah donga, muga-muga pegatan terus katut aku. Wah, iku katut iku. Katut permanen niku. Mergo sing darani hasud apa mengharapkan nikmat pada orang mukmin itu kowe ora usah muni ngono, apa? Ya Allah, jika kuasamu menjadikan orang elek wentuk wong, ayo, maka kuasamu juga yang menjadikan aku untuk di atas itu. Iku waca terus gremeng ngono terus. Kemungkinan nara mustajab ya edan niku. Kemungkinane lho, agak mustajab ya edan. Tapi relatif Islami, napa? Relatif. Karena Anda ingin nikmat pada orang itu hilang. Tapi keinginan kamu menandingi istrinya ya terlaksana. Ya tapi terserah pangeran, mustajab atau ora itu hanya pangeran. Apa ya aku mau kamera rasa ndonga ben wong. Wong parek pangeran niku wis dawuh Allah ning hadis qudsi, "Man saghalahul Qur'an an dzikri wa mas'alati a'taitu afdhala ma utisailin." Wong sing sibuk ngrumat Quran, mulang tafsir, iku ora usah njaluk tak kei yang terbaik. A'taitu afdhala ma utis. Jadi kowe ndonga suwengi njaluk apa? Ambek aku ora ndonga mulang tafsir, iku tetep lho, terus gak iso dilawan. Lha iki hadis qudsi kira percaya bisa. Yo. Wis jelas ya, man saghalahul Qur'an ang zikri wa mas'alati a'taitu afdhala ma utis sailin. Orang sing sibuk ngerawat Quran, saking sibuknya ora kok berdonga, ora kok berjahur. Itu akan saya beri di atas mereka yang minta. Misalnya kowe suwengi ndonga, njuk bojo ayu misalnya suwengi, paling untuk bojo nilainya 6. Aku ora usah ndonga, iso nilainya 9. Mergo sibuk ngrumat Quran. Lho kula jarang ndonga, kula mboten ate kepengin mulih mboten. Mesti iki ndonga iki jubar. Pokoknya maca Quran, maca tafsir. Ndonga wis melok maca Quran kan otomatis ndonga ning kono Rabbana atina fid dunya hasanah. Ngenyek wong iku malah goblok meneh. Gus Pak sombong maca Quran ta ora ndonga. Lah memange Quran iku ora ana Rabbana atina fid dunya hasanah. Bocah goblok ora barbar. Engko ning Quran ya ana Rabbi Sidni. Ilmae kurang apa nih aja. Paket Quran malah lengkap. Kowe ndonga wakina ada bener suwengi bulan baleni. Malah jare malaikat, apalemu ikut tok. Padahal aku langsung wis ana wakina ada benar. Karo dene wong kok aneh. Aku kadang-kadang wong Islam ya aneh. Kok iso Gus wong maca Quran tok kok ngalang-alangi wong ndonga. Kadang ora tak wamuk iku. Goblok tak amuk iku kadang ya rodok kiai. Lha wong Quran wis lengkap lho coba. Misale wong maca Quran ana ndonga to. Pirang-pirang. Misale ben utang rapati ditagih ana Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Ben bojo iku pantes dijak buah sing rapati sini-sini ana donga Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyah. Gusti kula kei bojo sing nak ndelok iku marem. Karo tak ayun kan ning mripat ku kepenak. Wis mbok artekno dhewe ning mripat kepenak kuwi. Wis artekno dhewe kan. Mun kula niku sumring kula niku. Lah ya iku dawuh pangeran ning hadis qudsi, siapa yang sibuk ngerawat Qur'anku saking sibuknya sampai lupa minta aku iku a'taitu afdhala ma utis saili. Sebagian riwayat man saghalahu dzikri an du'ai. Tapi sebagian riwayat pancen an dzikri wa du'ai. Tapi kalau setuju sing man saghalahul Qur'an an mas'alati atau an du'ai a'taitu afdhala ma utis saili. Itu nang kantor kula, teng perpustakaan kula niku ada itu tak figura. Kalimat hadis qudsi tak figura. Jadi kula biasa setengah telu ape istighfar ngono. Gak sido. Guys akhirnya wudu ngopi terus sinau tafsir. Mergo gara-gara maca niku. Niku tak tulis ning figuraku. Siapa yang sibuk ngerawat Quran, lali jaluk aku. Jadi misalnya kowe istighfar musyur, kan bener di sepuro pangeran. Aku ora istighfar tapi sinau tafsir aku dikai sak dhuwure sekedar di sepuro. Ya di sepuro ya mlebu swarga ya kelas A ya. Pokoke sak dhuwure pangeran gak trimo nak disaingi. Ya jadi masyhur itu. Ya tapi sing ora gawe-gawe memang jan ya seneng Quran tenan. Seneng Quran tenan maksudnya nak sinau Quran ya terus sowan nang. Ora sinau terus sampe angop. Seneng kok angop aneh. Kula nak sinau ya nangis tenan. Maksudnya ana ayat ra paham ya nangis tenan. Lho yakin kula nu nangis tenan ana ayat ra paham. Ya Gusti kula nu kawula napa jenengan dawuh kok kula ora paham niku kan ngenyek. Lah pengenan ngandani terus ora paham ngenyek. Misale kita omongi terus ra paham ngenyek aku. Lha iku pangeran dawuh kira paham.
Untuk kowe ra diitung maksudnya. Sajane masalah lho dikandani kok ora paham. Jajal lho misal ngisap kowe terus piye? Jom wis tak kandhani lewat Qur'anku. Kok ora nurut? Lah mboten paham. Allah Karim. Muga-muga disepuro tenan iki masalah. Piye? Lha untung kowe ora diitung maksudnya. Sama tak critane ini hadis qudsi kira usah tersinggung. Allah nak ndelok bumi iku ora pati didelok. Wis didelok apa omahe ulama tok. Ku males delok kabeh ku males. Dadi perkarane yo wis ngono iku orientasine ora ning Allah. Tentu itu hanya ibarat. Istilah Allah gak peduli ku layang zulimanya istilah Quran kira usah bantu. Allah kok ora delok iku ajaran apa? Ya ora tau ngaji Quran. Allah itu kalau tidak berkenan itu mengistilahkan wala yang guru ilai tidak kerso melihat. Ya hakikatnya Allah melihat terus, tapi ibarat gak suka itu diistilahkan tidak kerso melihat. Kayak aku ora seneng wong, aku delok ora gelem. Hakikatnya kan tetap iso delok, wong nyatane roh nak wong kuliwat. Makanya balaghah itu penting. Misalnya aku ora seneng Zaid. Aku mau ketemu Zaid tapi ora kober delok, ora seneng delok. Lah misale sebab bantah, lah kok roh nak wonten Zaid. Ya omongan ngono iku bukti ndak suka kok bantah. Tapi jenengan tadi cerita ketemu Zaid, tahu ketemu Zaid di jalan kok bilang enggak melihat. Itu goblok ngono. Maksudnya itu enggak melihat itu bukti enggak berkenan. Allah itu melihat bumi itu apa ngada? Enggak berkenan. Bareng ono Baitul Alim, ada rumahnya orang alim yang memaklumatkan tasbih, tahmid dan takbir dan orientasinya memaklumatkan kalimat wahiyal uliya. Mulane Baitul Alim mahallu nazarir rahman. Omahe wong alim tempat Allah melihat. Karena di situ hanya rumah itu yang ada kampanye, yang ada orientasi supaya bumi ini diisi dengan rukuk dan sujud. Coba orang yang enggak alim, maksudnya alimnya ora kudu sekali beraku, wis kowe mlebu sekira usah tersinggung, wis kowe mlebu. Alim itu pokoknya alim lah ngerti nang dunia iku. Ora kudu alim alama al-bahr sing ilmune kok ora rasa ngono. Wis nahir-nahir lah wis. Nahir ku sak kali cilik wis. Entuk apa nek sak ngisore nah wis pokoke. God, oh sudah. Nak God terus oleh mos Gus. Warihin bener. Contoh kok God itu. Lho, makhluk Allah kok ora mangkelno piye? Misalnya rapat negara, kabeh kepen kesejahteraan. Coba misalnya negara ora ana wong alim, orientasinya itu kesejahteraan, tapi berhubung ana wong alim, ada kekayaan apa? Rohani membina bangsa Indonesia, lahir dan apa? Batin. Orang mangkel nabi. Allah jelas zat terpenting. Zat terpenting di dunia dan akhirat itu hanya Allah Subhanahu. Kemudian kamu orientasi ini, aku urip kepengin mapan, di mobil, di duit, di gaji tetap, di bojo nurut. Coba kalimat itu kamu ulang berapa kali dan menjadikan materi itu maksud sesuatu yang ditu. Sementara Allah memaklumatkan diri Allahus Somad. Allah itu zat yang dimaksud. As-Somad yang dimaksud. Hanya ulama yang kampanye warido kamatlu bisa di dunia menumpang liwat Gusti. Yang paling kula goleki ridane jenengan. Coba yang kampanye itu siapa kalau udah ulama? Baru kayak kampanye ulama itu terus santri-santri sing rapati ngalim lah, melok-melok donga. Kula kepentuk ridane jenengan Gusti, kula melarat lah sing penting untuk ridane jenengan. Akhirnya ini jadi masif. Lagi-lagi hanya orang alim. Makanya inna wa ta'ala idza nazara ila ahli al-ardi maqqatuhum. Ketika Allah melihat bumi itu maqqatuhum, semuanya dibenci. Ketika Allah melihat alim, orang alim, Baitul Alim, terus Allah agak di-cancel. Disebut wa maka nawwal yu'adzibahum wa anta fihim. Tentu ketua dari itu semua imamnya adalah Kanjeng Allah mau mensiksa orang tapi melihat di situ ada Rasulullah, maka agak jadi mesti wa anta nawwal fihim. Nah, setelah enggak ada Rasulullah, maka wa anta ini sesuai wirasah nawwal nabawiyah. Ya tentu min muqaddimihim, tentu utamanya para habaib, para ulama, para wali. Karena ini orang-orang yang kampanye bahwa dunia itu maksud utama golek ridane. Lho jajal kena arep percaya kancanan wong sing ora tau nyebut Allah seminggu. Oh nangis ya. Mus tuku mobil. Bariku tuku apa, kepengin aksesoris mobil, kepengin golek supir terbaik, proteksi, digaransi, diasuransi. Terus Allah disebut itu kapan? Iku baru mau urusanmu mobil, baru mau investasi, nyari yang enggak bodong, nyari yang prospek, banding-banding no guys. Terus Allah disebut kapan? Banding no wong alim. Sedina waca subhanallah, subhanallah, ini waman. Coba misalnya saya bukannya sombong.
Siapa yang mengajarkan misalnya subhanallah bihamdi adada khalqi kalau tidak orang alim enggak? Karena enggak punya cita-cita memaklumatkan Allah ke seluruh dunia. Yang punya cita-cita itu adalah orang alim. Jadi ceritanya itu Sayyidah Maimunah itu wiridan terus Kanjeng Nabi saat itu wong kok wiridan terus saat. Tapi wong ra eling pangeran itu ya saat. Akhirnya Nabi tengah-tengah Maimunah kena wiridan aja terlalu suwi kok ganggu aktivitas. Wis kita wari wiridan subhanallah bihamdi adada khalqi. Kamu membaca tasbih sejumlah makhluk yang diciptakan Allah. Waridho nafsi dan itu sampai jadi ridhani dzati Allah. Wa zinata arsy dan sampai menjadi hiasan arsy Allah. Wa midada kalimat. Itu diajarkan Nabi. Kemudian diajarkan sahabat ke tabiin sampai era saya ngajarkan ke jenengan. Itu kalau ada orang alim enggak mungkin punya orientasi seperti itu. Mesti orientasi ini hidup itu harus mapan. Karena kita berkebutuhan banyak. Kalau berbanyak pemasukan harus banyak. Lah ilmu ngono kok omong-omong uang, berkebutuhan banyak pemasukannya harus banyak. Ngono kok untuk gelar perkara ngomong ngono iku piye jejel iki. Amit-amit tenan dunya. Bandingkan wong alim. Kamu itu hamba Allah, dari tidak ada menjadi ada. Terus ada kamu itu ada maksudnya, yaitu supaya menyembah Allah, makrifat kepada Allah. Makanya Allah itu tersinggung ketika tidak dimaklumatkan. Makanya pertama kali yang harus diketahui apa? Makrifatullah. Allah harus kita kenal. Ya, supaya Allah dikenali harus ada yang memaklumatkan. Kalau Allah itu zat yang paling penting. Siapa pemaklumat itu adalah Nabi. Pertama, Nabi itu artinya orang yang cerita. Dari kata naba ayam ba'u naba'an. Nabi karena takdirnya tidak manusia abadi secara zahir, ya tentu diganti sahabat. Meskipun ya tentu tidak sehebat Nabi. Kan kalau Nabi wong alim hormat. Mboten kedah sak kula. Niku radi seleksinya agak susah. Wis sak sampean, penting ada orientasi. Lah anak ra iso eling Allah terus masang tulisan. Jadi kok misalnya apa malaikat delok omah wis wonge ngorok lah tulisane Allah la ilaha illallah hayyul qayyum. Paling kan malaikat lapor pangeran, eling aku ta ora mboten Gusti, aku wonten tulisane. Lha pancen tenan niku nek hadis ngono, jika orang itu gak ingat Allah, maka tulisan yang di rumahnya itu akan diingat oleh malaikat. Paling gak diinceng malaikat, ora ono palu arit anak ayat kursi lah. Lumayan kan apa? Apa? Lumayan. Dong ya. Paham? Nah, bener. Bocah ora karo-karuan. Setengah itu sepuro pengiran ya. Era sepuro ya, Bu. Faina halalah mung sak temne halal di dunia hisab pun hisab wa harama halan sak temne haram di dunia iku ada pun iku sik. Lah iki wa antar hama syarat iki dadi wong apik ento melasi sira al mukminina ing para mukmin kama tarhamu kaya oleh melasi sira nafsaka yang awak dhewe sira. Wa anta taharrujan ento ngrasa salah sira ane kalami sing ngomongan simain dalam perkara layak nikah kang ora penting apa mak ing sira kama taharruji menal haram. Kaya kowe ora nyaman nak nglakoni hak man taharruja angkat suratil akli kama taharruju anil meta kowe gak nyaman nak mangan kakian kaya gak nyaman nak mangan batang alati kang istadha kang banget apa natuha baune meta. Dadi apa wae aja mbok pangan senajan to halal. Marahe kok berlebihan. Wa anta taharruja min khutami dunya wa zinatiha kama taharruju minan nar. Kamu merasa ndak nyaman di dunia sebagaimana ndak nyaman dengan api neraka. Wa antu qasira lan yen to nyendak sira amalaka ing angen-angen sira di dunia ing dalem dunya. Jadi di dunia rasa kakek nangena. Pokoke saiki salat maghrib, engko salat isya, sesuk salat subuh. Terus ngono terus pikiran sehingga orientasi kamu adalah nyembah ning Allah. Jadi misalnya kita mati dalam keadaan itu pasti husnul khotimah iku mau. Jadi di antara alamat husnul khotimah dawuh Kanjeng Nabi umatku iku addu faridatan wa yantaziruna ukhra. Iku nek ditakoki pangeran kowe apa hak ning donya? Salat zuhur Gusti. Lha terus apa saiki? Ngentosi asar. Lah asar ngentosi maghrib sehingga dari satu ibadah ke ibadah yang lain. Ngendikane Kanjeng Nabi, Allah itu bangga dengan umatku karena setelah melakukan satu fardu menunggu fardu berikutnya. Ini orientasinya kabeh ku ibadah. Anak wong kedunyan kan gak ngono, berarti mobil siji ku pengen loro, bareng mobil loro pengen anak buah, bareng anak buah ku pengen anak buah. Waduh, terus bolet masyaallah. Amit tenan. Ngono ku yo do jalalan sing lakone ngono. Ya muga-muga sepuro ya wis semuanya. Maksudnya ra wis aku ya kepenku ke di sepuro, tapi nyifati ini Allah aja mok sitok. Mergo Allah ya guru lima yasa, wa yazibu mayasa. Ora iso aku wong Quran kok nyifati Allah sitok ora iso. Ben tetep loro. Sing yakfir kanggo aku sing yu'adzib.
Ora suka-uga yakfir kabeh. Wa antu qasira ento nyedak sira amalaka yang ngenangan sira fitunya ing dalem dunya. Fa'adha mutawi iki wa yuhadza wa ajutujud fitunya ing dalem dunya. Ruang riwayat nang hadis sebab dilami Imam Dilami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.